Ezzone ezzone mari felonnan asan no. It's not easy to kill one another. Oke, añárar nizor zagat wabes zongói asan no. It's not easy to go back to our homeland. Wonderful. Elóm cíkonnan asan no. It's not easy to learn education. Video banon asan no. It's not easy to make video. It's not easy to make video. Oke, bidec zon asan no. It's not easy to go to abroad. Wonderful. It's not easy to go to abroad. Oke, passport banon asan no. It's not easy to make passport. Wonderful. It's not easy to make passport. Tóile passport banon, passport goron ki no? Asan no. Ki no bóle? Asan no. Dóro ekkán gari kinon asan no. It's not easy to buy a car. Wonderful. Plane solon asan no. It's not easy to fly aeroplane. It's not easy to fly aeroplane. It's not easy to fly aeroplane. Plane solon asan no. It's not easy to fly aeroplane. Oke. Mesalor mazé thiañ hamon asan no. It's not easy to earn money. It's not easy to earn money. Héçe zon asan no. It's not easy to go there. It's not easy to go there. English cíkon asan no. It's not easy to learn English. Cíka, cíka hoilé learn, ar zone cíkon hoilé teach. Teach. Tóile to teach English. Tóile English cíkon asan no. It's not easy to teach English. Hé, good. It's not easy to teach English. Tóile ar zonore English cíkon ki no? Asan no. Oke, héçe zonnan asan. It's easy to go there. Hé, eçe aiyonnan asan. It's easy to come here. Hé, sóbi tulonnan asan. It's easy to draw picture. It's easy to draw pictures. Oke, nasonnan asan. It's easy to dance. Hé, háñsuronnan asan. It's easy to sing. Hé, cycle solon, dóro gari solon asan. It's easy to swim. Gari solon. It's easy to drive. Hé, to drive car. Gari solon asan. It's easy to drive. Hé, it's easy to drive car. It's easy to drive car. Hé, ar zone dóro mesalor mazé thiañ hamonnan asan. It's easy to earn money. It's easy to earn money. Hé, héndilla goríyore añára verb di diyore practice goríyum. It's easy to, baade verb one diyum. Tóile ossé negative óile it's not easy to. Dear viewers, it's not easy to íba óile añára hoito íbar mazé similar meaning hísabe hoito sailé it's difficult to. Tóile it's not easy íbare añára hoito sailé it's difficult to. Mane asan no mane óile ki? Muckil. Tóile it easy to, hono ekkán ham goronnan asan, dóro zon, hon, goron, maron, kelon, foron, ar zonore buzon, mamala solve goron, tóile héçe tar loiyore dola on, tóile híyanor babute buzai donnan beci asan, tar loiyore dola onnan beci asan, tare hono ekkán hotá hoiyore express goronnan beci asan. E dóronor añára beca beci word ókkol diyore, verb ókkol diyore, añára ki diyore, dui nombor it's easy to bade verb one diyore, añára practice gorim góror mazé boiyore. Zodi ki ba negative óile, it's not easy to. Tóile it's not easy to zagar mazé añára ki estemal gorí farim? It's difficult to loiyore estemal gorí farim. It's difficult to mane óile muckil ódde, muckil mane óile it's not easy to. It's not easy to. It's difficult to no hoite mone hoile it's hard to. It's hard to. It is ore baittar mazé it's. It's hard to. Tóile it's difficult to. It's difficult to. Ossé question banaile is it. Is it difficult to? Is it difficult to? Íbare zodi añára aró adjective di hoile, it's so easy to. It's so easy to solve this sum. Tóile e pousawa cán goronnan beci asan. Dóro tar loiyore dola onnan beci asan. It's so easy. It's so easy no hoite mone hoile it's very easy to meet him. Tóile añár lang hoile kiyólla ammá object dito saile fariba, añára hás gorí gura fuain de, tóile auttu object loiyore practice no gorí de. Tóile it's easy for me. Añálla beci asan hoile it's easy for me to go there. Tóile it's easy for me mane óile añálla. Tóile it's easy for bade añára di farim de, dui nombor noun diyore continue zaiyum. Tóile it's easy for bade for me. Tóile añálla, for you, tuáñlla. Híballa hoile for her, it's easy for her. Híballa beci asan, taralla beci asan, it's easy for them. Taralla beci asan, hítalla beci asan, it's easy, tóile for him. Tóile ítalla beci asan. Tóile Rohimolla beci asan, it's easy for Rahim. Tóile añár bafolla beci asan, it's easy for my father. En hoiyore añára di bade to diyore continue zaiyum. Zodi ki añára object añálla asan, añára to ehón mazé añára ki no gorí, añálla, hítalla, taralla, en hoiyore no gorí. Zodi ki to onorattu zodi goitte mone hoó de óile híyan mazé object diyore yó gorí fariba. It's easy for me to impress her. Añálla híbare impress goron beci asan. Tóile it's easy for me to make video. Añálla video banannan beci asan. Tóile ze dóronor añára zinis hoitó saibó, object diyóre hoitó sailé añálla, híballa, taralla, añár báiyolla, tóile añár fuañijja ókkolólla, e dóronor zodi object diyóre yó onora practice gorí faribá. Tóile practice make perfect, añí fottí dine hoi onoráre, kintu onoráttu focus raká foredde ekkán zinis óilde, ba keéngoríyore fonná cíke, ba fonná keéngorí cíkile añára short point loiyóre loi fari, yián añáráttu buzónnan zorurot. Añí onoráre just yián dibolla bóliyore sair, hás gorí hodún gura fuaindóre dahái baade gura fuain ítara keéngorí thaniyóre lor, héndilla gorí añára thani loibolla cesta goríyum.